kap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap pianna. Kei Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zong ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang dim nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hai le, Zomipihte khempeuh damkim dingin kilamen a ngei. Zogam hitaleh gamdang a om mun khempeuh a om Zomi u le nau khempeuh tuni-in ah ZPCC media-te hanciamna tawh kalsimin ah i neih ZPCC live panin ah fundraising Hitaleh Zogam adinginah mapankhopna ahi zongin, Zomite adinginah tuninah Zomi movement, Zomite inah gamke kician khatinah i dinkhop theih nadingin tuni-a a kipankhia 2019 a Zomi khawmpi a hong tung, tua tawh kizom a thukimna mabante khempeuh a lawhcin theih nadingin tuninah ZPCC, ZRA EC inah a mawhpuakna tungtawnin tuninah leitung bup a om Zomi khempeuh inah thasan khawm ni cih khatvei a thakinah kihanthawn kik hang ei. Topan thupha hong pia hen aw. I omna ciatah tuninah kimu kik thei zel i hih manin i mabante a zom thei ding le hih lai munah gam le lei adinginah veina a nei, gam le lei adinginah sepnopna ahi zonginah piakkhiat nopna ahi zongin tuninah hih lai munah kalsiminah i neih tungtawninah a piakhia nuamte pek khat pek nih ahi zongin, hih lai munah comment ahi zongin, share ahi zonginah, tua cianginah star ahi zongin a piakhia nuamte adinginah tunin hih lai munah kalsimin i neih ZPCC Media Department i hanciamna tawh tuninah hih lai munah kimu kik thei i hih manin Topa inah Zomite hong lamlakin hong makaihin hih lai munah hih banginah i neih theih zelnate zong Topa thupha hi cih pen khatvei kihanthawn kik hang ei. ZNV khop member gam le minam a vei a kuamah khempeuh in tuninah ZNV khop member zong lut ding hanciam ni. I gam i lei pen tuninah i veina bek tawh gualzawhna, gamke kicianinah kiding zo lo ding ahih manin i veinate i sepkhiatna tawh i lah ding kisam hi. Veina le genkhiatna le online social media tungah mimal deihna bek tawh lai-atin i gengen sanginah tuninah a sem ding, a bawl ding, a makai dingte a gualzawh nadinginah a kisam sum le paite tuninah panpih in thasan khawm ni cinah a kizawn kik zelzel hi hang. Topan thupha hong pia in tuninah thuthak tuamtuam zong update dih hiang. A beisa hun sungah i Zogam khuapite ahi Tedim khuapite ah launa patauh dipkuatnate hong om dinginah hong piang ding dinmunah i om laitakinah tuni ciang dong ZPCC ZRA Eastern Command in tuninah hih ciang dinmunah i khuapite kembit vengbit dinginah panmun a lakna tungtawnin tuninah Tedim khuapi pen tuninah nuamtakinah a kinungta thei, nuamtakin kikhawl thei. Khua sungah mipite an nek tuidawn kipan sepna bawlna hitaleh maban khempeuh a zom thei ding le zingvai nitakvai a kipan kalsuanna khempeuh ah na a sem thei ding, lungnuamtakin a khawl thei ding, a kikhuasa thei dinginah Tedim khuapi pen tuninah ZPCC EC inah maban a zopna le maban ah a mawhpuak ahi Zomite maban gam le leitang a phut dinginah Zogam galkap mangpa ahi tu laitakinah Pu Min Thang ahi zonginah ZPCC CFO Pu Go Sawm ahi zonginah tuni ciang dong Topan thupha hong piaksak i gam i mabante tuninah kizom hi, kikalsuan hi ci ahi zonginah tu laitakinah Federal Field in zong tu laitakin Zogam Zo leitangah Zomite tualsuak thuneih nading, Zomite nah penlong thukimnate tuni-a i sep kum 70 sungah i lungtupte hong tunzawh nadinginah tu laitakinah ZPCC pawlpi sungah department khatah a om ahi Federal Affairs in tu laitakinah Zogam Zomi adinginah maban a sep laitak ahih manin thungetna phawk dih hiang. Zomite tu laitakinah i nuamna tampitak om ding hi. Zomite namdangte suktuahna tawh kibuai-in, namdangte nainganzi, namdangte politik in Zomite hong kitawngsakin, hong kithatsakin, hong kisiasak ahih manin hihte khempeuh a bei nadinginah tuninah i Zogam Charter siksaninah a kalsuan ahi ZPCC ZRA EC inah Zogam sung siansuahna kipan dinginah tuinah amau inah a tangko khiatna tungtawninah online social media ah zong kimu thei hi. A beisa hun sunginah Tonzang khuapi CNA te khut sung paninah kilakhia hi. 2021 paninah CNA te hong lutin ZRA Eastern Command hong do in ZPCC i kalsuanpih Zogam Charter a puato ahi Moses Pu Kim Tuang lamkalah hong suamlupsakin Zomite Zogam thutangko pen Zogam khempeuh a kizelh ding lampi hong khaktansakin hong sukmitsak khit zawh nungah CNA inah amau i nainganzi kimawlna pen tuninah Kawl kumpi tawh Zomite kipawl hi cih tungtawninah siksaninah eite hong lehdo in i misa i laizomte zangin i gam sungah hong kuanin sihna luang le ban tawh ZRA Eastern Command te inah i gam i leitang hong la uh hi. Tua ahih manin CNA inah drone tawh ahi zongin, gal tuamtuam, thau tuamtuam tawh ahi zongin, NUG i sum le pai ngahnate tungtawninah Zogamah hong zekin, Zomite hong khemin, hihte pen democracy suahtak nading a pang hi loin, SAC tawh kipawl hi ci-a tuni donga fake media ahih kei leh amaute Kawl lai tawh ahi zongin ah, Khalkha lai tawh ahi zongin ah, a naingan ziu Lusei gamah Mizo lai tawh ahi zongin amau pen Zomite, i mipi, Zomi mipi khempeuh hong khemlup sawm hi. Ahi zongin i makaite tuni ciang dong hong khemsak zo loin, tuni in ah gamtang thei in ah Tonzang khuapi pen CNA khut sung panin ah Pasian in hong pia kik hi. Tua ahih manin galte khut sung panin ah i lak kik zawhna zong i galkapte Topa in hong kepsak in, Zomite khat le khat sisan naisan a kiluan ding hong deih lo ahih manin, Zogam Charter sungah a kigelh ahi Zogam khua khempeuh, Zomite omna tenna mun le mual khempeuh Zogam Charter in a huamna tungtawnin, tuni in ah Zogam Charter tungtawn a kalsuan ahi Zogam galkapte tuni in ah gamkuan in ah khua tuamtuam ah, khuavanin khuanu khuapate tungah bang kisam hiam, tu laitakin ah khuasung nuntak zia, sum le pai zon zia, launa, patauhna, thautawi tuamtuam ahi zongin, singnuai mi thautawi tuamtuam ahi zongin hong vak hiam, koici bang hiam cih i khuapih, i gam, i khua khuata tuamtuam ah zong tu laitakin ah ZRA Eastern Command, tu laitakin ah ZPCC galkapte tu laitakin ah i gam sungah gamkuan in ah i khua ahi zongin khua tuamtuam ahi zong gamvanin kuankhia ahihnate zong amau i pulakna tungtawnin i mu thei hi, defense pulakna tungtawnin. Tua ahih manin ah Topan thupha hong pia in, nungkal sungin ah zong ZNV khop member kibehlap in ah i gam i lei a vei taktakte ahi zongin, tu laitakin ah Zogam sungah namdangte movement in hong zawh loh nadingin tuni in ah ZPCC ZRA EC in deihtakin ah a kalsuanna, a hanciamnate tuni in ah Pasian gualzawhna hong pia in maban a kizom thei suak hi. Zogam sungah singnuai mi thautawite kuamah hong om loin, i gam sungah, Zogam sungah tu laitakin ah Zogam Charter tawh kituakin namdang thautawi khatpeuh in i mi i sa, i gam i lei, i khua i tui, i khuapite hong nawkin amau in buaina hong bawl leh tuni in ah galkap in dal ding, do ding hi hang i cihna tungtawnin ah i galkap, Zomi galkap, mipi galkap in ah tu laitakin na sem in khua tuamtuam ah kuan hi. Tu laitakin ah Tedim khuapi ah zong i galkapte om hi, Zomi galkapte om in ah Tonzang ah zong om hi, Tuithang Tungzang ah zong om hi. I gam hi, i lei hi, tua ahih manin Zomite khua gam le lei khempeuh ah tuni in ah ZRA Eastern Command gamtang ahih manin, tua ahih manin mipite pilvang ni. Zomite i gam sungah i khuasak zia ding, Zomite gam le lei khuasak zia thu tuamtuamte ahi zongin ah tu laitakin ah namdangte khut sungah thu le late puak loin ah i khua i tui ciat ah nuamtakin ah nuntakna i zon theih nading, lokuan hi ta leh, nasep hi ta leh, i sep theih nading, i bawl theih nadingin ah i khua ciat panin ah hanciam in ah mapang dih hang. Zomi galkapte thute late ahi zongin buaipih kei ni. An nek tuidawn a kisap leh galkapte tungah huh ni. Galkapte hi ta leh, mipite hi ta leh, buaina om leh i Zogam galkap mangpite tungah zasak ni. Tua ahih manin Zogam sungah daihna om hi cih pen tuni in ah a beisa hunte panin ah Pasian in thupha hong pia in daihna pen a kizom toto suak hi. Tua ahih manin a beisa kal sungin ah dena ka gen mah bangin ZNV khop member zong tampi tak kibehlap ahih manin, hih a kibehlap mawk hi loin ah member fee lut man pen 100, dollar 100 ahih manin, monthly fee a pia zote in pia in ah tua tungtawnin ah tuni in ah, a hih theih zah in ah galkapte zong khasim in ah a hih theih zahzah, sum om zahzah in ah khasim in ah, monthly supply pen a kikhak ding, a kikhak zawh nading kihanciam tawntung hi. Tua ahih manin i galkapte zong nuntakna luangkham in ah tukguah nuai hi ta leh, phalbi daikai nuai hi ta leh, tuni in ah kim le pam i bawlsiatna, kim le pam thauvui thautang i nawkna tawh thanem loin ah Zogam leitang a sisan tawh a kiphuhna tungtawnin lungkia loin Zomite adingin a nasepnate tuni in ah kizom thei ahih manin, khua tuamtuam ah tu laitakin ah ZPCC EC galkapte hong vak ding, Zogam galkapte hong vak ding ahih manin, gamkuan a hong kuante khempeuh zong a gil a kial om leh, lamkal ah kisam om leh an nek tuidawn pia dih hang. A kisam bangin ah huhna zong ngen dih hang. Zomi vive i hih manin i gam i lei a kem ding, mipih sapihte a haksa a genthei om leh a kihuh ding, gam khangtote mah bangin ah ma a pangkhawm ding i hih manin, tuni in ah Zomite in gamke kician khat in ah i gam leitang a din zawh nading le a din theih nading lampi pen tuni in ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna 2019 in ah thukimnate khempeuh na om khin a, tua thukimnate khempeuh tuni in ah a kizom, a kizang, a kimasuan, a nungta gamtang ahih manin tuni in ah thanem lo in ah mapang khawm in ah thasan ni cih pen a kizawn hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah thuthak tuamtuam zong kiza hi. Tu laitakin ah a beisa in ah Tonzang khuapi ah mate tu laitakin Zomite a tengkhawm kuakua cih kideidan loin itna tawh tengkhawm in khat le khat khut kilen in, a nungta Pasian bia hihna tawh kuamah kibawlsia lo in ah, a beisa CNA i makaihna bang in ah, singnuai mi thautawite bawlsiatna bang in ah tuni in ah i mipite a om loh nading in ah, Zogam galkapte in ah panla in mapang hi. Tonzang khuapi sunga omte zong tu laitakin ah galkapte in zong ciah khuan ciah thei hi ci-in ah Zomite khempeuh theihsakna hong hawm masiah, lamkal ah ahi zongin ah, lamzikpite ahi zongin, innkim innsak ah mawk pai lo in ah, lampite ah mate, no theihna tawh gamtang lo in ah, paisuk paito ah kidawm phot ding, koimah na omna ciat uh ah hoihtakin ah na om phot ding uh pen kisam ding hi. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah CNA in ah, lamzikpi geite ah bom koih in, biakinn geite ah koih in, mipi om theihna munte ah, lampi tuamtuamte ah bom kikoih ahih manin, a beisa sungin ah zong i mipihte khat in ah sihlawh khin ahih manin, tuate khempeuh a ven masiah, ZRA Eastern Command in ah statement hong hawmkhiat masiah, mipite khempeuh ciah ding khempeuh pilvang takin ah om phot ding kisam kha ding hi. Bang hang hiam cih leh lauhuaina tuamtuam om ahih manin, hihte khempeuh mipi lungmuanhuai takin ah a om theih masiah, tu laitakin ah mipite i om omna ah, daitakin ah om phot in ah, i galkapte huging le i galkapte nasep zia, thuzaksak ziate ngak khikhe dih hi hang. Tua ahih manin, Kawl kumpi in zong tu laitakin ah mipite a ciah theih nading le Kawl kumpi in zumte hong in ah, sangte hong ding in ah, tu laitakin mipite sang a kah theih nading, pilna siamnate a sin theih nading in ah, a kisam zumvante ahi zongin ah, an nek tui dawn ahi zongin ah, na a tuamtuam khempeuh tuni in ah Tonzang khuapi zong puak ding in ah vanleng tawh kigingging ta hi. Tua ahih manin Zomite Kawl kumpi tawh a kipawl hi hong cite in zong online social media tungah a ut bangbang a gen zongin ah, tuni in ah Zomite movement in ah Panglong thukimna siksan hi, khah lo hi cih pen i phawk gige ding kisam hi. Tua Panglong thukimna pen tuni in ah 2019 Zomi khawmpi a khatveina tungtang ah Zogam Charter panin ah hong mengkhia Zomi thutangko, Zogam thutangko tungtawn in siksan in ZPCC Zogam galkap pen a kalsuan ahihna pen tuni in ah mipite in ngaihsun in ah phawk tawntung dih hang. Zogam Charter tel lo peuhmah in ah tuni in ah ZPCC le Zogam galkapte kalsuanna pen a kician in zong gen thei lo ding hi. Zogam Charter a tel a, a ngaihsun theite in ah tuni a i dinmun le a beisa i nasepnate khempeuh pen tuni in ah ngaihsun thei in ah ma hong pang toto uh ahih manin, a thei nai lote in zong mailam ah ma hong pang ding hi. CNA te i Chinland Council te, CNA te ICNC te, CNA te i CJDC cih bang peuh khawng en ultungsak in ah tuate khawng peuh tawh amau kiangah, khateh ankuang i va zon hangin ah tuate khut sung panin ah cikmah hun in ah i gam i lei zong suakta lo ding a, a beisa hong bawlnate mah bangin ah i gam i lei ah thau muh ngat in ah thuneihna hong lak lel ding a, amau i movement, amau i nasep nop taktak pen hong sem ding hi. Tua ahih manin Zomite in tua deih lo i hih manin i Zomi movement in tuni in ah i gam kembit dih hi hang. Zomite i pau le i hamte tuni in ah Zogam sungah kisin ding, laite kisin ding, i gam kem ding, i ngeinate zun ding, i biakpiaknate suakta takin kibia thei ding cih pen tuni in ah hih Zogam Charter tungtawn a i kalsuanpih i Zomi movement i cihcih pen tuni in ah ei ngeina kibang, pau kibangte in ah i zun ding, i pankhop ding, i kep ding pen tuni in ah hih fundraising te i hanciamna tawh hih lai munah a pia nuam, a piakhia nuam khempeuh tungtawn a huhna a kizong pen tuni in ah tuate a kem dih hi hang. I biakpiaknate, i mi i sate lungmuang takin om in, i pau i ham, i ngeina, i an nek tui dawnte tawh nuam takin a nuntak theih nadingin tuni in ah pek khat pek nih tawh mai pankhop pen tuni in ah i ngeina a kem, i gam a kem bek tham loin i gam i lei ah nopna daihna om nadingin ah a zun khawm hi hang. Tua ahih manin ei Zomite in ah a diakin ah Kawlgam lamah Zomite in ah a diakin ah haksatna sangin ah hih 2021 khita buaina pen tuni ah Zomite in ah i muh ciangin ah Kawlgam in ah democracy a ngah bangin ah kingaihsun kha hi. Na hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin tu laitakin ah Kawl kumpi thuneihna le tu laitakin ah makaipinu, NLD makaipinu Aung San Suu Kyi i thuneihna tungtawnin ah en le hang Zomite in ah na tampi kithei ding hi. Tu laitaka gam le lei suahtak nadinga a hanciam democracy mapangte in ah a beisa i gam sungah Rohingya-te khong kithahnate khong phawk kha lo ding hi. En tuni a mipi suahtak nading ci-a i siksan kankan hangin ah tua mah pekin ah Zogam Charter ahi zongin ah ZCD ahi phial zongin ah Kawlgam sungah federal democracy piang hen ci-a luangkham a a na pangte in ah tuate khempeuh a na telsa uh hi. En 2011 khit ciangin ah mipi suahtak nading i cih lai-in ah tua bang thute kiphawk kha lo hi. Tua ahih manin ah NLD makaipi nu zong tuate panin ah lam hong pialkhial in ah tuate panin ah, human right panin ah hong thudon nawn loh ciangin ah a pahtawina a Nobel Prize te zong kilak kiksak hi. Tua ahih manin i gamah suahtakna taktak om lo ahihna tuni-in ah i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin i gamah suahtakna taktak om lo ahih manin ukna thuneihna pen khat khit khat hong kilaih toto in ah a kilaih zenzen hangin ah Zomite kilungkia lo hi. Zomite kipawl hang cih zong lo. Ko Zomite deihna ka gam ka lei uh ah ka ngah masiah khawl lo ding cih pen a thu a la tawh tuni-in ah Kawlgam sungah mate thuneihna hi ta leh a tuamtuam lampi tuamtuam tawh na a kisem tawntung hi. Tua i sepna tungtawnin ah maban tampi kitun in ah a beisa hun sungin ah ZCD ahi zongin maban tampi hong tunin i Zogam khua tuamtuam ah zong maban tampi tak sang ahi zongin lampi ahi zongin ah hamphatna tampi tak hong sem man hi. Himah leh ukna hong kituh ciangin ah i gam sungah buaina hong om in ah thautawi hong om in, kumpi, Kawl kumpi a deih lo zong om. Tua ciangin ah Kawlte mahmah a deih lo a om hangin ah Kawlte mahmah zong a deihna om veve. Ei mualtung mite deihdan zong a tuam. Zomite deihdan zong a tuam. Ahi zong Zomite i kalsuanpih pen tuni-in ah cikmah hun in ah democracy taktak kingah lo ahih manin tua taktak federal democracy pen 2021 khit ciangin ah a kihanciam tawm hi lo in ah tua mah pekin ah mualtung mite deih pen tua luangkham le luang le ban tawh Kawl kumpi thauvui thautang mai-ah na sem a kalsuan ahihna pen i hanciam ding kisam hi. Tua kawmkal ah CNA in ah SAC tawh kizom in ah SAC khutnuai a thuneihna pen Chin State sungah a zat theih nadinga amau a na mai biak mahmah khat ahi hi. Zomite area, Zomite gam le leitang khempeuh pen amau hong luah dingin, zum hong hong dingin, damtak amau thuneihna hong zang dingin, thau hong tawi dingin, khuasung khua tuamtuam a kumpi lam nasemte, thunei deuhte khawng pen hong lakkap lupsak dingin, amau movement pen a damdam a hong luan nadinga amau Kawl kumpi tawh a na kigul luk gige hi. Tua ahih manin tu laitakin ah CNA pen NUG sep laitakin ah kilemna hong bawl citciat in ah NUG i sum le pai gamdang panin ah a ngah khempeuh NUG in a ngah khit ciangin ah Kawl kumpi tawh kilemna hong bawl kik in, tua khit ciangin a pawlpi a tuamtuamte i thauvui thautang mai amau zat siamin amau min pen kidawk lo hi. Tua ahih manin amau pen tu-in ah Kawl kumpi tawh kilemnate a bawl kik ding, NCA te a lut kik dingin ah a mi a sate taisan ta. Tuni a singnuai mi thautawi cih PDF ahi zongin ah a tuamtuamte pen tuni-in ah hong saval mai ding hi. SAC le CNA in a hun khatte hong lehnawk kik mai ding hi. Tua ahih manin Zomite pen i gamah tu laitakin ah ZPCC ta leh Zogam galkapte ta leh tu laitakin ah i kalsuan zia, i tup i ngimnate pen thungetna phawk ni, i neihsa sum le paite tawh mapang khawm ni. Bang hang hiam cih leh Zomite ngeina a nei, pau a nei, gam a nei, nidang pek panin ah i pu i pate in ah ki-ukna, kamhau upadi, kamhau thukhun cih bangin ah a ki-uk totote i hih manin England kumpi in ah hong uk ciangin ah i gam i leitang a tuamtuam ah hong khen ciangin ah, ki-ukna tuam khat ah hong pai cih bek hi in, ahi zongin ah Zomite pen tua hun pek panin ah ei le ei a ki-ukte, a kimakaihte i hih manin ah i gam i lei ah tuni a i hanciamnate, i lungtupte khempeuh a suahtak nading, i deihna khempeuh a tangtun nading, i gam i lei a siasa, tulpan a kaisa, kangmei kangvui a suaksate khempeuh i puahkik zawh nadingin ah tuni-in ah mapang khawm dih hang. Tua ahih manin online social media mimal muhna le mimal deihnate khempeuh i gengen sangin ah tuni-in ah hih i Zomi movement a kalsuanpih le hih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate Pasian in thupha pia a, a lawhcin nadinga a kalsuanpihte khempeuh tuni-in ah panpihna tha pia lehang kilemna om ding, ki-itna om ding hi, gualzawhna om ding hi. Tua ahih manin kuamah lampial lo-in ah i gam a dingin ah hih lai munah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kalsuan khawm dih hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Tu laitakin ah Tedim panin ah Kawlpi lam kikalte zong a paisuk paitoh nuam mahmah ahih manin mipi an nek tui dawnte ah nuamtuam mahmah cih thu zong kiza hi. buhtang ip khat ciah inah a beisa inah 50,000 a man hi mah leh tu laitakin ah 200,000 ciang zong man theih manin ah, khua tuamtuam hi ta leh gam sung hi ta leh an nek tui dawn haksatna hangin ah i mipi i sate zong genthei mahmah cih zong kiza hi. Tua ahih manin Tonzang khuapi den a i gen mah bangin ah mipite pilvang takin ah, i minam galkapte in ah, Zomi galkapte in ah hong zaksak masiah kuamah paisuk paito ah pilvang ni, kuamah zong ciahsuk se su nai loin i gam i omna mun le mualte ah tawmvei khat om lai dih hi hang. Zogam galkapte in hong zasak ahi phial zongin ah, Kawl kumpi in ah amau i tung panin a zasak ahi phial zongin hih pen lungmuang takin ah khuapi sungah paisuk paito ah safety mate lauhuaina om lo takin ah kiciah thei ta hi hong cih masiah pen mipite pen pilvang ni cih a kihanthawn hi hang. Ki-it kilemna om nadingin ah mapang khawm ni. Topa'n thupha hong pia hen. Piakkhiatna ahi zongin ah a pia nuam khempeuh kingah hi. YouTube pan zong a tawntungin ki-en thei hi. Tua bek tham lo in ah kalsim a i zpcc.net panin ah zong kipia thei a, i Zogam Charter te le zogamcharter.net panin ah zong, zogamcharter.com panin zong, Zogam Charter thu a kan nuam a thei nuamte in ah tua lai munah zong ki-en thei ding hi. Thu tawh pai loin mimal deihna tawh i pai leh tuni in ah i ma kitun lo ding a, i thu tawh i siksan, i policy le i thukhunte tawh kituak in ah mipite hi ta leh makaite hi ta leh i kalsuan nak leh tuni in ah i gam i lei kiphut ding a, Zogam in gamke kician Zomi state khat dinmun ah kitung mawh lo ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin huh sum le pai hong pia hong panpih khempeuh nakpi takin lungdam hi. Tua bek tham lo in ah nungkal sung in ah, ZRA i makaipi Pu Thang Lian Pau i pianna pa in ah, ama i kum tawh kituak in ah leitung hong nusia hi. Kum 97 leitungah hong dampih a, natna satna cih bang hi tuan loin teksih ahih manin amah pen Pasian i ciangtanna le Pasian i thupha sang ahih zawkna pen tuni in ah hih lai mun panin zong, Pu Sia Pau i dahpihna le i phawkna i pulak hi. Tuhun ciang in ah leitungah khansih ahi zongin ah tual sung buaina cih dan ahi zongin a tuamtuamte khempeuh ah mimal khat le khat kimuhdahna cih bang zong a mun tuamtuam ah om mah ta leh, hih bangin ah khansih teksih cih pen tuni in ah ama adingin ah Pu Khan Khat Thang adingin ah a hampha mahmah tangthu khat suak kik hi. Tua ahih manin ah i makaipi Zomite adingin ah sak le khangah, i gal i sate hong delhkhiatsak, hong notkhiatsak i makaipi a thupi mahmah, gal le sa hong nanpih a Zomite daihna, lungmuanna a pian theih nadingin ah hong pankhia ZRA Pu Thang Lian Pau le a innkuan a dahkap khempeuh zong hih ZPCC media tungtawnin ah dahpihna le phawknate i genkhia hi. Tua ahih manin Pasian in ah tuni ciang dong i makaite hi ta leh, Kawlgam panin ah tu laitakin ah sepna bawlna tuamtuam ah mapangte ahi zongin, ZPCC sungah department tuamtuamte ahi zongin ah tu laitakin ah Pasian thupha hong pia in kalsim in ah hih media laite kizom thei in, i media tungtawnin ah i deihna tuamtuam hi ta leh sum le paite a kipan kigen thei, huhna kizong thei manin a pia Zomipi a kuamah khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. A sawt lo in ah zong Finance Department in ah, pawlpi kim khuakim ah tu laitakin ah Zogam khanlawhna, Zogam khantoh nading, a beisa kumte ah Zogam cialpi cih bang i sepnate hong lawhcing ding tawh kibang napi in Zomite ka zekzak in ah hi zelzul in online tungah i kat zekzak ah khitui naptui luang tawh mimal ut bang i om phial zongin ah tuni in ah a thakin ah khanlawhna lianpi hong om kik ding ahih manin Finance Department te hanciamna tawh a sawt lo in ah, pawlpi kim hi ta leh, local Zomi Innkuan hi ta leh, a tuamtuam ah tuni in ah Zogam leitang adingin ah ZPCC, Zogam galkap ZRA Eastern Command in a panpihna huhnate hong kihawmkhia ding, kihanciam kikgik ding hi. Online panin zong a pia zozote tha la ni, tha san ni, i gam i lei tulpan kaisak kei ni. Ngeisuk pakte paksak in ah vaphualte a ciah kik nadingin ah mapang khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen. Tu-in ah hih lai munah hong kihel thei ahi. Tu laitakin ah Pasian in hong zatsak ahi. ZPCC sungah zong department khat ah nasem hi ta leh, tu laitakin ah zong ama i mimal mahmah panin ah Pasian zatna tungtawnin pawlpi tuamtuam ah kuami kuami deidan loin Jesu sungah khanlawhna lianpi tak a pian theih nadingin ah a nungzui sawltak a tapa Sia Hau Mung Pasian hong zatsaknate tungtawnin ah Zomite ki-it kilem nading, Zomite kha lamah, taksa lamah khanlawhna lianpite om theih nading, i gam sungah daihna om theih nading cih pen ama i kalsuanpih khat zong ahih mah bangin, tuni-in ah hih lai munah ama i gen nop bangbang, mipih sapihte tungah aman gen nop bangbang a gen dingin ah Sia Hau Mung amah a sam hi ni a ngei le, Sia Hau Mung na hun hong lau le. Lungdam a ngei le, Pu Pau Kap. Nuam a ngei, kimuh loh zong sawt kik mah ei, in ah. I gen zel mah bangin ah tuni ciang ZPCC, ZRA Eastern Command i kalsuan zawhna in ah eite makaih siamna, i pilh siamna hi kei zaw in ah Topa ompihna, Zogam Charter zui in ah i kalsuan toto a, Topa ompihna i ngah toto manin ah tuni ciang cidam ludam takin ah i mabante zom thei in gualzawhna a ngah toto hi zaw hang cih tua a masa in ah hong gen nuam masa ing. Tuni ciang sum le pai ahi zongin, thungetna tawh ahi zong hong pang mimal khat ciat tungah zong Topa in ah na sup na baina te uh a zah tampi nang thuh kiksak ta hen. Lungdam a ngei ah Pu Pau Kap in ah Zogam thu tampi hong gen khin in ah, in ah ken pawlkhat kong gen nop tu lamah hong kidong mun mahmah teng tawm hong a tom in ah leitung thu panin ah hong pan ning in ah, in pawlkhat in hong dotna, bang hanga Trump in ah Iran a kapna maw, hong khawl, tawlpi khat hong khawl hiam cih, tun bel hong kikap kik suak in ah, bang hanga hong khawl hiam a cihna tawh kizui in ah, a vui a tang tawh deihtak amau pen hih thukante in ah a theihna teng a kap mang khin in ah, hong khawlna in ah tawmvei tua banga hong khawlna in ah pawlkhat hong kan behbeh kawm lai leh tua tuipi Strait of Hormuz, Hormuz tuikulh pen khak leh Iran ten khak, Iran ten khak ahih tak cianga, a khak tak cianga amau mite bek paisak. A beisa zong gen ning in ah, Iran gal hong sawt leh Senten hauh lawh mahmah ding, phattuamna nei ding ka cih pen a tua mah Trump in thei ahih cianga, Trump pen sipuai lamah a hong mian mahmah hi mah banga, a naingan zong siam mahmah suak in ah, Iran ten amau paisak nop teng bek paisak ahih tak cianga, tua mun pana gal kikapna pen a huam piang khawl in ah deihtaka Iran te i mite zong a pai theih nawn lohna deihtaka hong khak tak cianga pen ni khat in ah dollar 500, dollar tan 500 Iran te sum hi ci mawk ahi maw. Iran te sum tua pen a gam sung kapkap sanga a na zaw a Trump in hong hih suak in ah, tua ahih tak ciang tua mana tun a Sente leuleu in tua pen khan zo nawn lo ahih tak cianga nunga a va kimuhpih kei. In tua banga hileh, tua banga tuikulh deihtak hong khaktan suak zo peuh le pen amau bek Iran te, Sente bek met nawn lo, met cih that a Sente hong sum mang ding, leitung khempeuh hong zel mang ding ciah tua pana pen gal pen veng baih zaw ding le Iran te deihtaka a letkipna, Iran te sipuai tawh a khaktanna lah awng mian mahmah a suai ciah tua tawh Trump in ah hong kimawlpih hi in ah. Tun, tu leuleu hong kap leuleu pen amau den a, hih kilem nadinga gelgel in ah tun tamveipi kimu ta. Tua kilemna hong hih khin leh lah kikap pak dih awl nawn lo ciah tun pen amau kap lo a phamawhna mun a muh thakthakna uh, amau in nuclear tua missile a koihna, tua le a galkapte tam a omnate tua deihtaka hong nuaisuk ziau hi in ah. In hihte in ah pen tua khat vei nih vei hong kap ziauna pen amau a dinga tampi tak hong din kik zawh nading haksa ding ahih mana tua banga hong hih to suak in ah. Hih gal pen bangtan sawt ding cih tak ciangin ah, tun amau Iran ten lah tua nuclear bawlna hih uranium tua dust a bawlsate pen hong ap un a ciang tua ap nuam lo. Tua mana Netanyahu in ah tua a datte pen hong piak dong, tua teng i teng zawh dong pen gal pen a bei ding hi lo hi, a kikhawl ding hi lo a cih mah banga. Tua hi in ah pawlkhatte in ah bang hang leilam ah lut lo hiam ci-in, leilam ah lut cih zong pen leilam ah i lut man a thakhat ah a zo pah ding na hi khol lo in ah, den a ka cih mah bang a tua tuipi amau khak in a mei teng a paisak pen tua sang a a vek a khak vet leh tampi thih ding cih mah bang a leilam ah i lut man a a kizo pah ding na hi sam lo. In Vietnam gal a pen mi a 50,000 val a si, US te galkap teng thum bang, tua lai a galkap teng thum bang a puak uh hi in ah, tampi si in ah, tua gal US ten gal a zo hi tuan lo. Tua man a Iran khawng tua bang a leilam khawng pan a lut ding in ah, a thu a tua Gulf tuan i cih bang pen amau i zinan 90% tua pan hi in, tua bang zong deihtak a lei a lam lut leh US te pen a lut zo lo ding hi lo, lut leh pen mi zong tampi mah si ding, zong lut zo ding. Ahi zong a den a ka cih mah tua sang a pen tun amau a zinan zuak thei nawn lo ahih tak ciang, a zuak thei nawn lo ciang tua zinan pen pongman a a luangkhia pen a koihna ding om nawn kei leh tua pen a sung pan a puak kham mang thei hi in ah, Iran te pen tua hi a van uh a zuak thei, a zinan a zuak thei nawn lo, a gas a zuak thei nawn lo hang a pen amau sup cih tak a a sum tua pen Trump in ah US te in ah deihtak a a ngawtna uh pen a lem penpen hong hi kik zaw cih bang. Tua khat Iran gal vai tawmcik gen pak leng tua a tom in ah tua i genna hi hen la. Tua leh tun tua mahmah den a i cih mah bang a tua Sen gam ah Trump a va hawhna, tun a diak a gam lian teng, Russia, Sen, US, tua teng pen a kinuainuai sa mung a khat le khat pen kizopna om kei leh sipuai lem tuan lo ahih tak ciang a, amau hih super power dan a hong kidem tohtohna tungtawn mah a zong lah na a sep khop hong kul. Ama khop a kidem pen kidem toto ahi zong a na sem khawm kei leh lah bangmah kalsuan thei tuan lo ahih tak ciang a pawlkhat pen hong sep to veve kul. Tua man a tun nung a Trump a va hawh lai in ah tua Taiwan vai bang pen zong kilimcih veve cih. In Trump pen i theih ding ah ama khut sung limlim ah pen kuakua a lau ding hi lo. In bangbang Sente na bangbang a gen zong ah Trump pen a nauhsoh ding hi lo ahih tak ciang Sen kumpipa pan zong tua a tel mahmah hi. Tua khit ciang tua Taiwan vai zong pen Sen US te na ko Taiwan tawh ka kizopna uh ka policy pen kilaih lo hi a cih giapgiap. Taden thauhte kiang hawh deihtak a cih giapgiap pen ko nauhsoh lo ding hung cih pen deihtak ma a genna hong suak in ah. In tulaitak bel a Sente pen sipuai lam hong hat mahmah veve i tak ciang ah zong a lauhuai veve hong suak in ah. In a kidem toto ahihna. Sorry. Nuam mang e in ah. A detail me gen man kei ni na tulaitak pen Min Aung Hlaing India a zinna vai khawng zong minthang vangvang in ah. Tuate khawng zong pen tuate ah bang kimu thei hiam cih leh Kawlgam vai pen Sente in la galkapte diktak a panpih tun India zong a panpih kawmkal ah tun kimu, a kimu hi toto lai. In hihte i gen tak ciang galkapte a thapia i hi kei a, a hoihna a gen nuam i hi kei zaw a. Cambodia la Sente tawh tun Thaite la a taktak a i Kawlgam khawng galkap khut sung hi leh om tawntung leh amah a ut zaw. Bang hang hiam cih leh tua gamgi phia dokhade sakhan khempeuh pana a ngah uh, a leitang man UN pana a ngah uh sum le pai pen kum khat a tawm hi lo ahih tak ciang a Sen Thaite khawng bang pen Kawlgam hoih lo ding, galkap khut sung mah om om ding pen amah a ut zawk ngeingei. India zong tua mah bang, Sen zong tua mah bang, gam lian teng tua ahih tak ciang a amau kiho toto ding. In ah tulaitak a ka gen theih zel i PDF i cih hun pen a bei. A bei hi in ah tun Kawlte bang amau pawlkhat le ahih tak ciang a va ki-ap ziau uh, a lenvuan ziau tampi tak. Ei tun pawlkhat khawng kidiang kei maw tawh a hai vai mahmah. In i theihtheihsa mah bang, i zakzaksa mah bang in ah tun Falam zong galkapte in hong teng kik, tun mipi nuam mahmah. Tedim, ei mi pawlkhat in teng nuam a kihih kei. Ahi zong a Zogam galkapte mi 300 bang a va kuan tak ciang a na tang thei lo. cih bang tun Pasian hehpihna tawh Tonzang kilakik tua khempeuh zong Pasian ompihna. Tu in ah mipite Tedim bang pen mipi ciah ziahziah, lungdam huai mahmah, nuam thei mahmah uh. Tun Tonzang zong a sawt lo ang ciah toto ding. Ahi zong a tu laitak pen den ah Pu Pau Kau gen mah bangah CNF te in ah mai khawn na siah kawikawi hi in tua pen kidop huai mahmah hong suak in cin in ah Pasian ompihna, Topa ompihna kingah toto, ZRA Leisan Command, ZPCC pen tun zong thautawi kipawlna kha thak hong om toto tak ciangah ZRA Leisan Command, ZPCC thapiakna pen hong khauh pai semsem tampi takin ah tua bangah hun khat lai-ah galkap, Zogam galkapte a supportte, tha a piate tu in ah galkap thak khawng hong phot tak ciangah, aw, hih makai pawlkhat hih ci mawk maw cih tawh mi tampi takin ah tun ZPCC thang pia in ah hong kilut ziahziah, member hong kilut ziahziah, tu laitak bang pen nisim mah a member hong lut, sum hong khia ziahziah hi in ah tuate khempeuh pen den a ka gen mahmah, ei i pilna siamna lo, Pasian ompihna, Pasian in ah i Zogam Charter zui a, i Zogam Charter zui a mipi kembit ding, numei naupang buaisak lo ding, zatote ah galkap lo ding, mihon lakah galkap lo ding, biakinn sung khawngah galkap lo ding, biakinn sungah bu lo ding cih nengah a leitung thukhun tawh, UN te thukhun tawh kizui a kalsuanna tua Zogam Charter tawh pokman i kalsuan tak ciangin ah Topa ompihna kingah toto hi. Tua ahih manin ah a kuamah ciat tu-in Zogam galkapte in ah a sep dingte uh khat khit khat hong sem toto ding. Tu-in ah khua tampi ah tu laitakin a vak ziahziah, a pai ziahziah uh hi in ah tua ahih tak ciangah a sep dingte khat khit khat hong sem to ding hi. Thanemna om mah inteh, i gen zel hi. Makaite hong thanemna om mah inteh, nang le kei zong leitung a pil pente zong pen a thahat tawntung hi lo, thanemna pen a nei ciat veve ahih manin ah amaute i thanemnate hangin ah kilungneusak lo zaw a, amau thanemnate tha pia in sum le pai tawh thungetna tawh i ma i pan toh lai ding thupi mahmah ding hi cih tua ken tua teng gen ing e. Lungdam ei le Pu Pau Kap. Lungdam ei. Sia Hau Mung, Topa in ah thupha hong pia hen aw. Na gen khempeuh zaknop mahmah. Hih lai munah tu laitakin ah leitung gam liante buaina tuamtuamte zong na gente zong kicing. Tu laitakin ah pawlkhatte in USA te na genna tungtawnin ah gal lel hi a ci zong om. Iran thahat hi a ci zong om ding. Ahi zongin ah hih leitung gal buaina tuamtuamte pen en i gen theih om kei. Ahi zongin ah a hun nunung zong hi mai thei hi. Tua kawmkal ah den in ah na gen mah bangin ah i Zogam galkapte zong khua tuamtuam ah gamvan khuavan in ah paikhia na cihte zong thupi, tua bek tham lo in ah sangte kihong ding, i Zogam Charter tungtawn in ah tuni in ah i khuapite ah mipite ciah in ah, mawtaw tungte ah online social media tungah i muh ciangin ah, mipite nuam mahmah, mawtaw tawh kipua kihuh, an nek tui dawn a kisamte kihuh, mawtaw tawh kipua a ciah nuamte motorcycle tawh ken hong puak thei ing, hong dawn thei ing, hong khawl un cih banga Zomite pen a kipanpih, a kihuhte i hih manin ah nakpi takin lungdam hi. Tua ahih manin ZPCC, ZRA EC in a beisa nasepnate tungtawnin ah den a na gen mah bangin ah tuni ciang dong Pasian in thupha hong pia in, i gam i leite kembit in ah i gam i leite tuni in ah gamke kician a suah theih nadinga tuni a den a na cih mah bangin ah mapang gam le lei adinga sum le pai tawh hong pang nuam tu in ah Pasian in ah mi hong puak in, nasem ding hong puak in, pilna siamnate gam le minam ading, mipite ading a zek ding, a zang ding in ah mi hong puak ahih manin tuate khempeuh zong nakpi takin lungdam hi. Mailamah zong, aw ka gam ka lei ading ken na sem nuam ing, ka khua ka tui ading na sem nuam ing ci-in ah khitui luang in ah a sem nuam zong hun khat ni ciangin ah hong om phial ding hi. A beisa hun sungin ah, Zogam sungah maw tawh mite hong pai nuam zah liangin ah, bang hia, Pu Leng Tong Pau nu in a lasakna sungah, a sak khat mah tawh hong kibang ding hi. Mailamah Zomite zong i gam i lei a zun nuam pek khat pek nih a pia man lo a i sih sangin Pasian adingin ah, Pasian hong bawl minamte i hihnate siksan in ah ka gam ka lei adingin tuni in ah hih ZPCC Finance Department te hanciamna tawh hih lai munah a kigen den ahi, Lucky Star huante zong na lei unla, i online tungah zong hong suak ding hi. Tua ahih manin na lei unla, tua ciangin ah sum le pai a khak nuamte in zong hih lai tungah Zelle tawh kikhak thei ding hi. Zogam HR zotv@gmail.com tungah zong direct in ah kipuak thei ding hi. Tua ahih manin a khua tuamtuam, a gam tuamtuam hi ta leh local Zomi Innkuan kipawlna pan a i ZPCC palaite zong in ah tuni in i gam i lei a ding in ah mapangte tungah zong kizopna om ding hi. Tua ahih manin a beisa a i nasepnate, namdangte i hong buaipih hi lo zaw in ah Zomite ei le ei kithanem bawlin, ei le ei aktamang kuan kituh a cih bang in ah, a thei tawh a thei lo tawh kituh bawl, kidem bawl, kihawmthawh bawl, kigensiat bawl in ah i om laitakin ah i gam i lei a ding i Zomi movement pen hong thanem tawh kibang mah leh tuni ciang dong i Zogam in ah khanlawhna lianpi, Zogam phuh nading ahi zongin, Zogam in ah tu laitakin i deih mahmah hi Zomi State ahih kei leh gamke kician khat ah i din zawh nading ah i hanciamnate pen Pasian in ah hong thukimpih lua ahih manin, kalsim in ah i bang in ah i zopna, i mabante pen, i kalsuanpihte pen a kizom thei tawntung ahihna mipi tungah kiphawksak hang. Tua ahih manin maikha a kihong ding i lucky star one te tha na pia un, pek khat pek nih bek tawh ahi zongin ah na nuntak lai, na dam lai in ah na mipih na sapihte a ding, na khua na tui a suahtak nading, nopsakna a ngah nadingin ah, na gam na lei a kip nadingin ah pek khat pek nih khaici a tuh dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong pia hen. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah khuapi zuan in ah a ciah ziahziah ahi Tedim pan ahi zongin, tu laitakin ah Tonzang pan ahi zongin, den a i gen mah bangin ah pilvang ni. Tu laitak Tedim khuapi ah hong gamlum kik, 2025, 16, 17 te bangin ah Tedim khuapi sung pen hong nuam mahmah ta ahih manin, mipite pen lamtawn ah vanzuak ahi zongin, an nek tui dawn sum le pai lo kuan singpuahna kipelh ziahziah ta hi. Tua ahih manin ah i khuapite pen puah in zun dih hiang. A beisa kum GZA om lai in ah Tedim khuapite ah ta inn lam ding a cih mah bangin ah i lam beh zawh nading le khuapi liante a suah zawh semsem nadingin ah tu laitakin ah Zomite mimal kim khat ciat mawhpuak hi cih pen tuni in ah kihanthawn hang. Mipi kuamah khempeuh in ah lungleng lungkham kei ni. Hih lai munah ZPCC, ZRA EC in ah Zogam kilam nadingin ah, Zogam gamke kician a suah nadingin Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna tungah a kipsakna le mawhpuak a kipiakna tungtawnin ah a nasepte khawl lo in ah tuni in ah a zopzawh suak semsem nadingin thungetna tawh Pasian nasemte ahi zongin, pawlpi kim ahi zongin ah Zomi khempeuh in ah thungetna tawh phawk ni. Hih lai munah i zpcc.net ah zong na hawh unla, tua lai munah sumte direct in ah zong kikhak thei ding hi. I GoFundMe te zong kikhak lo hi, tuate zong a tawntungin kikhak thei ding hi. Tua ciangin ah mimal kizopna ahi zongin ZNV khop a lut nuam khempeuh in zong a beisate sangin ah mi hong lut mah bangin ah Tedim khuapite zong tuni in ah Tedim tualsuak ahih kei leh Tedim khuapi sunga om nu le pa gamdang a omte zong Pasian thupha tawh tuni in ah i gam i lei a zun dingin ah member hong lut in, i gam i lei vaite ah tha hong pia in ma hong panpih ahih manin nakpi takin lungdam hi. A sawt lo in ah Tonzang zong den a i cih mah bangin ah paisuk paitohte hong lem ding ahih manin, i Kawl kumpi in zong sangte hong hong ding a, zum nasemte, CDM te cihte hong zuan kik in ah i gam i lei i khuapite ah hong tung kik ding ahih manin nasep kizom thei ding, an nek tui dawn a haksa mipite nopna, nuntak nop zawk deuhnate hong kizom kik ding ahih manin Zomite maban ah thungetna tawh phawk ni cih pen tha kizawl le kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia hen la, hun khempeuh i khak nading zing ciang ah zong Pasian thupha hong pia hun a lem a sak le kimu kik ding ahih manin, tuni pen hih zah tawh kihanthawn le piakkhiatna pia nuamte in zong hih live i man ciang ah zong website te na pai unla na pia thei, kipia thei tawntung hi cih a kizasak hi hang. Hunte khempeuh Sia Hau Mung in ah aman a gen nop om le hong gen hen la, ama i thungetna tawh tuni i hunte a khawl bawl hi ni a ngei. Zogam hi ta leh, a nitumna lam hi ta leh Zomite Topa thupha maw. Thungetna nei ni leh. Topa lungdam ung. Ko Zomite nong bawl a, ka leitang uh zong Topa nong pia a, ka pu ka pa khang pan uh Topa nong piaksa leitangte tu-in ah ka huang uh ka leitang uh a humbit dingin Zogam galkapte Topa nong kalsuanpih, tuni ciang haksatna om lo hi kei Topa, haksatnate nong zawhpih man na minsan kong phat uh hi. Tuni ciang kalsuannate khempeuh ah zong Topa, zetna om toto in a tuamtuam zetna tuak hi mah ta se le ung, tuate panin ah Topa nangmah ompihna ka ngah zel man uh Topa lungdam hi ung Topa. Tu in ah Topa Tedim kihal ding pan in ah Topa, Zogam galkapte nong zang a, tu in ah Tedim in ah Topa suahtakna ngah in, tu in ah Topa a lauthawng a, a galtai khempeuh Topa inn lum lo lum ah Topa nong puak kik man na min san kong phat uh hi. Topa bek tham Tonzang zong Topa kum 3 sung vilvel, aw Topa namdangte khut sungah Topa tung hi mah ta se leh tu in ah nangma phalna om man ah Topa, aw Topa Zogam galkapte khut sung Topa ka leitang uh Topa nong piak kik man na min san kong phat uh hi. Halleluiah. Tu in ah zong Topa gamvai a pai kawikawi ka minam galkapte uh nangma ompihna kisam hi ung Topa, nangma nong ompih in, pumpi cidam in, kha cidam in ah Topa, aw Topa, ka leitang uh a keppihnate ah Topa, a kalsuannate ah Topa, nangmah man ah Topa, ngong ompih tawntung in, hong kalsuanpih tawntung in, ne a kitangsam nek le dawn ah zong Topa, pilna siamna, aw Topa, thaktangte Topa, nangma kiang pan thathak Topa hong pia lai ding na hih man na min san kong phat uh hi Topa. Tuni ciang haksatna om lo, haksatna sung pan ah Topa gualzawhna nong piak mah bangin ah, mailam kalsuannate khempeuh ah Topa nong ompih tawn, nong kalsuanpih tawntung ding lunggulh in, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah phuak ung, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Topa in ah Zogam Zomite thupha hong pia hen aw. Nitumna lamate zong Topa in thupha hong pia hen aw. Zing ciang ah kimu kik ni ei le. Sun pha, zing pha.